Omotienyi o kianda, omwaka o 2023, ekero ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amaya, ase enchera y'okoyachuta tomaene narendete gokorekana ime na isiko ya gusii. Nokobori kwane ira chingaki chiao chiabene, oramanye narendete gwateka ime na isiko ya gusii korwa chingongo inye chi'ense Irianyi, moocha amo na sugusu. Kaba amo nainche goika omoerio. Ase ensemo eria y'emetandao inyore Ndizi TV News Digital boigo ase ensemo ya YouTube nabo okonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo oto tweet at Ndizi TV News boigo ekerengeri kiao nabo ogogetoma goetera ase enamba ere ase screen igoro abwo erinde tokenyore ase enchera y'oboikeranu. Kaba amo nainche goika omoerio ekero tokobwatana na Joshua otayeraete goetera ase enchera y'omonwa bw'emonyererio Abigaili Nyancha Amaene kebe namariogi ne chibicha agocheire ase enchera y'abene eriane Brighton. Makori. Togochaka korwa ase ekaunti ya Kisii ase bono abarari gose abariki b'amang'ana banyarire bakonyora amaigerio korwa ase ekiombe keria kia National Council of Churches of Kenya Buna ekerenga gi'okoeneki buna ng'aki bakogenderera gokora emeremo yabo y'okoripoti gose koraria ase kera rituko. Ase ensemo eyio gose omoyega oyio oendete gokorekana ase county ya Kisii nigo bono baretire amo abarari korwa ebitaseni ao bia oboraria Erio kwegerigwa ng'aki bagokora chiripoti chiabo gose okoraria kwabo anene ase okorigereria omosubati amo nomwana omonyaroka anene oyio yaberge gose yatebekane buna nigo akounererigwa kera rituko. Nigo baenderete koegwa obomanyi obwo buna ng'aki barararie gose baranyare bagokwanera amang'ana y'abasubati ase chinyomba chiabo chi'oboraria. Oroboti orwo kerwachia koba ase kera oboikeranu ntogotebi ng'aki omosangano onyare gokoera ase omochie bw'obosongo. Ekero togosuka bosio nigo tokoenda goika ase ebunge ya Kitutu Church North ase bono abamenyi korwa ase ensemo ya Marani nigo bagendererete koba ase egesunte egetindi anene ekero estima ase ensemo eyio yaborire egeka goika bono. Koreng'ana abamenyi abwo nigo bagendererete koyaetera amakong'u ase abaibi bakobaibera Kobwatekana negesunte gekwenekigwa ase chinsemo chia botuko ase ensemo eyio. Koreng'ana barabwo nigo batebire buna abaibi nigo baigete na koiba chitransformer korwa ase ensemo eyio eyairire batigarete koba ase egesunte. Korende nigo baboririe eserekari amo nekambani y'omorero gwesona rigati na kobakonya ekiagera nigo bagendererete konyora asara enene kobwatekana nokobora gw'esitima ase ensemo eyio y'amarani. Transformer yetu iliibiwa na kuna giza kila mahali ni blackout. Sasa tuko na uoga wa kuibiwa mali yetu, hivo wananchi wa Marani saa hii wanaendelea kulia, wanalilia wizi mali yao. Usiku watu hawalali, wanalala nje wakichunga mali yao kwa sababu hakuna stima. Kila mahali ukipita hata kwa barabara ni giza. Saa zingine kutaku, itakuwa shida hata kutembea usiku kwa sababu watu wanaogopa, hata wakitoka nje wataweza chapwa na hata na machambazi. Sasa tunalia rais wetu, rais wetu hata gavana wetu Simba Arati, tafadhali mahali ulipo saidiana, mtusaidie sisi wananchi wa Marani. Saa hii hapa tuna, tunalia. Tuliamka asubuhi moja tukapata tume transformer yetu imeenda. Tulipouliza wenye walichukua hatuko wajua. So tunaomba serikali na Simba Arati ambaye ni gavana wetu na mchumbe wetu Bwana Chavet watusaidie ili tupate moto. Hapa nyumbani ni giza, wezi mmejaa hapa kwetu. So tunaomba serikali iingilie kati itusaidie. Tena tuko na kisiagi cha majani hapa Sumbo. Tunaomba hapo pia kuna giza kwa sababu ya ukosefu wa umeme hapa kwetu. Ase ensemo yaye omobunge bw'ensemo eyio ya Kitutu Chache North Japhet Nyakundi nigo nere agenderete gokwanera eng'ana eyio anene ekero nere akomochia abaibi baria bakoiba ebinto biria bigotumeka esitima gose biria bikoreta omorero ase ensemo eyio. Kagokwana nigo bono aeire ring'ana erio oborito Ase atebire eserekari nerigererie ring'ana erio, erinde abamenyi b'ensemo eyio y'Amarani gotoka ase ebunge ya Kitutu Chache North, ekaunti ya Kisii, banyare bakonyora omorero ase ensemo eyio banyare bakoegendereria ase obonchoreri bwabo bwa kera rituko. Kwa sababu huu wizi umezidi sana. Tume, tumekaa chini na viongozi na tumeelewana, tutatengeneza kamiti ambazo zitaweza kuhakikisha ya kwamba tume, tumeshika hawa wezi na wamewekwa korokoroni, kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakishikwa na kuachiliwa, lakini tumekaa hapa leo, siku ya leo tumeshirikiana na polisi, tumeshirikiana na wanavijiji ya kwamba tutakuwa very vigilant kuhakikisha ya kwamba yeyote yule atapatikana akiiba transformer ataweza kushikwa na koti iweze kumshika na kumweka ndani, kwa sababu huu wizi umezidi sana, na hapa Kitutu Chache North stima iko chini zaidi, na watu wakiendelea kuiba hizi transformer na vile stima iko chini, watu wetu watakuwa na shida nyingi. Kama juzi waliiba hapa katika hospitali yetu ya Marani, na unajua hapo kuna facilities nyingi za wagonjwa, machines mingi za kutibu wagonjwa hapo. So tumeshirikiana na tumesema ya kwamba hii kitu ya uwizi wa stima ya transformer itaisha kabisa na hatutakuwa na hii shida tena. Sasa hivi transformer zimeibiwa ni kama transformer 12. Unapata zingine zinaibiwa, zingine wanatoa mafuta, zingine wana damage tu, lakini tuna uhakikisho ya kwamba huu mkutano tumekuwa nao hapa siku ya leo, na nataka kushukuru County Commissioner, County Commander na askari wetu wote ya kwamba kuanzia leo huu wizi wa transformer utakuwa umeisha na umekoma kabisa. Ekero togosuka bosio nigo bono omoteneri bw'echindemero ase county ya Kisii Charles Ayenda bono aborire abanto bonsi koba maiso na kobwatia amachiko na marawa aria abekire ase ensemo y'endemero ase county ya Kisii. Kaokwana ase wodi ya Agesusu aburituko igoro anene ekero batwarete ebarasa anene gosoemia abanto igoro y'echindemero nigo bono ateruna nere buya abanto kobwatia amachiko na amarago aria abekire ase ensemo eywo. Omoroberi oyo gose ebarasa eywo nigo anyarete kegoikeranwa nomo county commissioner bwe county ya Kisii Tom Anchere nero oyo osiberete eng'ana eywo ase bono abamenyi be county ya Kisii baborigwe koba maiso. Chungwire abanto baito iga ne chitaito chia chiaito chi'amaremo, eyemo esirete. Ngosira chire gose nchiri gosira? Na bande mbarari bagochia baibachana chirochio. Chitaito kayasirire, koranche onye kere eyao ase amarieta ao, genda ase omochief akorikie ririba bosa. Rigoteba ng'a nyarebe nyarebe na omonto okorwa ase ekejiji kiane, gose elocation yane, naende etitle yaye otebire ng'a negote eki eke, nesirete ochiche ofisi aria tokorikere amakaratasi akogenda ase Kenya Gazette totangase oegwe eyende. Etitle eye nintagete nkwanere neye etitle ya abatata na abababa bakwete kare gose intwe agakure intwe korwa kare. Ntori gokwa gose ngokwa tore? Ee bono, ekero bakure abagaka baria na abang'ina baria ababwate chititle koranche abasabe yambara abagocha bago gochia maega mbagakori gochia maega. Bagotebia ng'a ngocharokia igoro iga bwango bwango iga, mambia ende na mambia ende, ochiche onyore kobwate title. Obwo noborimo, ebiasara ebi twakora egeki eke, eduka eyio twasiekire. Bono baria bakure, genda ase omochief, akorikere rirube, riogoteba ng'a nyarebe okwete na omonto orwete egechiji kiane, buna nagotebia igo. Naende iga akwa, otige abana batano na abang'ina babere, abang'ina abwo nyarebe na nyarebe, onde nakwete, onde nare moyo. Na abana baye noyo, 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 noyo. Koranche ogokonywa koria oratake akonywe korwa ase ofisi yao, mokonye. Eri neribe rire general. Omoteneneri oyio bono bwe chindemero ase county ya Kisii Charles Ayenda nigo aterire buna eserekari gose esector y'amang'ana y'echindemero nigo egenderete kobeka emeroberi yonsi ase enchera y'ekerero ase bono egochi kobetereria abanto gotatumeka chibese gose gotaira chibese goika ase chiofisi ao ao Buna emanyekanete ase enchera ere paperless cash ase amatuko are bosio. Onyore buna ayende oyio nigo abawakili ase ekaunti ya Kisii babeire bakomoamereria koba obisi korende nigo yarorekanire buna ere nigo agendererete gokora emeremo yaye buya kweneki buna ekaunti ya Kisii ase ensemo ye chindemero emeroberi yabekirwe ya boikeranu. Iga ntoche tochake koba gotwarete kogua cashless payment. Igo nkogocha ofisi aria ya bosongo, chibesa chiao ogwente goakanera onye ne search eyio ye shilingi mia tano, igo orabe kogoakana ne esimi. Internet nkobeka bare, erinde kogocha goakana chibesa chiao ne esimi. Togosuka ake igo etitle ne search yao igo okonyekorera mwao, ere buya gose ere bobe? Nairobi county amaremo aya onsi pi iga are ase system. Ekero ogokora esearch igo ogwa register na ardhi sasa. Tebia abana baito baria basomete kera omonto ore moyo ore Kenya noro ore allowed gosoa ase system ekoku ardhi sasa ekiagera abwo tobwenerete kwenda twensi pi erinde tonyore huduma ye serikali goetera ase ofisi y'amaremo ya Kenya. Igo Ardhi Sasa is is here to stay with us, kera omonto nagwente go join Ardhi Sasa. Ng'anchire bono ng'a address e issue egocha seita. Seita agwo. Ekero togosuka gochia bosio omwMCA omochore ase eassembly gose ase county assembly ya Kisii, Lilian Gori nigo bono arengire gose aretire ekerenga ase ebunge eyio y'ecounty ya Kisii, eki kerengete gochia koreta amonchorerio eri gokonya baria batari kwenyara ase ase ecounty ya Kisii. Koreng'ana nere Nigo aretire emotion ase ebunge eyio, eyio erengete gochenchi amachiko make ase ensemo eria ya Procurement Procedure Act 2015, eyio erengete buna amabaga anyare kagotigerwa amabaga ye chigasi gose y'emeremo anyare kagotigerwa gochia ase baria batari kwenyara ase county ya Kisii. Koreng'ana nigo atebirie buna omoroberi ase goikerana nigo orachie gokonya abasae, abasubati na baria baria bare noborema ase county ya Kisii. Changamoto ni mahali ya hawa wanafunzi kuishi. Nataka kupeana hiyo changamoto kwa viongozi walioko hapa, wananchi wale wanataka kufanya biashara, na hivi leo tunazungumza mambo ya affordable housing. Tutafute ardhi mahali apartments, mahali hostels zinaweza zikajengwa pale, ili tutumie ile institution iko pale to the maximum. Tunataka kuvutia watoto kutoka kaunti nzima, tuvute watoto hata nje ya kaunti hii, waje waelimike, watumie zile vifaa ziko pale, katika ile hali ya kuinua maisha ya kila mmoja wetu. Hatuna nafasi ya youth kukua idle. Ile mpango hii serikali iko nayo, hii serikali yetu sahii, hakuna nafasi ya vijana tu kumaliza form 4 na hana mahali ya kwenda. Tumepanga vizuri sana, iko TVET, iko hiyo training nazungumzia hiyo, iko sasa pia mambo mengine tunasema, na tunataka tufanye kikao na MCA wetu, tunataka kila ward iwekwe ICT hub. Hii ni kusema hata wale watoto wajaenda chuo kikuu wana nafasi ya kufanya kazi wakitumia simu, wakitumia laptop, wakifanya yale mambo mengine. Eyio bono yarure ase TV yabo nomo county commissioner bwe county ya Kisii Tom Anchere oyio ore goya oyio okwanete ayio onsi ekero atebete buna mbabwati ribaga ri'obosari ase county ya Kisii korende serikali nigo yabekire emeroberio y'okwenda kina nkoretera amagenderero ase county ya Kisii ase ababorire abamenyi korwa chinsemo ao ao okweneki buna nkoreta bare ebirengererio aria baganetie serikali enyare gekobakorera ase ecounty ya Kisii. Oyio orure ase embeo Tom Anchere oyio ore omocounty commissioner ase ecounty ya Kisii. Korende bono tiga tonyore aria omo-MC omochore Lilian Gori anyara kagokwana anene ase enkwana y'okoinyora abatari kwenyara ase ebunge y'ecounty ya Kisii. Motion ni ya kuwatetea vijana, akina mama na hata wale ambao wanaishi na ulemavu mbalimbali. Kulingana na sheria zetu kutoka katiba na hata sheria ya procurement ambayo ni ya kupeana kandarasi, na bado kulikuwa na circular ambayo imepatianwa kutoka National Treasury, akina mama, vijana na wale ambao wanaishi na ulemavu tumekubaliwa kupata 30%, yani thuluthi moja ya zile contract ambazo ziko pale nje. Sasa sisi pale bungeni tumesema tunaenda kusisitiza tupitishe hii motion ili iweze kufanyika hapa Kisii County. Unajua kuna sheria alafu pia kuna kutekeleza sheria. So tuko na nafasi ya kutekeleza hii sheria kwa kuhakikisha tumewasababisha wale ambao wanapeana kandarasi kuhakikisha wamefuatilia hizo sheria. Tunaangalia vitu viwili. Ya kwanza kuwa hizo reservations zimefanywa, na ya pili zile contracts ambazo ni kubwa tufanye subcontracting. Wale vijana, akina mama, walemavu ambao wako na changamoto labda kwa kupata security ya kupata hizo contracts, pia wapewe nafasi. Na mbona tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu tunajua sisi sote ni wa Kisii County. Yeyote ambaye yuko Ense ya Kenya nigendete kubwaterana n'ense ya UK eri kubwaterana n'emiroberio ao anene eri y'amagenderero. Omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo bono are ase etaro y'ense ya UK ase akwanire obuya bw'etaro eyio naende nari ari arengete ase amagenderero gati y'ense ya Kenya amo n'eri ya UK. What we want to be able to achieve is that with the cooperation and partnership with the government of the UK, working through UKEF, is to rehabilitate and have a new and modern railway station at the Nairobi Railway Station Center. So this is not just about the horizontal movement of people, but it's about completely altering the economic activity around the railway station. What we have seen at King's Cross is that there is a hub that brings together about 50,000 people per day to deal with commerce, to commute, to handle other economic issues. And this has generated a new economic ecosystem around that area. So it is our desire that with the funding that we are going to get from the UK government, we should be able to achieve a similar feat around the Nairobi Rail. Eng'ana eyio bono y'Omoprime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigo yasirirwe na Antony General Justin Muturi, oyio nere bare etare eyemo ase ase ense ya UK. On this very important visit to come and learn lessons and emphasize the need for us to move ahead with our plan of redoing the Nairobi Railway City in the context of the cooperation between the Kenya government and the UK government. So us as the state law office, we confirm that we are ready and willing at all times to cooperate and assist where need be to move the process faster. Ekero togokorera nigo morai bw'ense Doctor William Ruto anyarire kagokwanera igoro y'obuya bw'abageni gocha na gokora obonchoreri ase ense ya Kenya. Nigo ayakwanete ayio rituko rigoro ase omosangererekano o Kufaman Summit ase ensemo eyio ya Nairobi, ekero ateire ng'a eyio nere enchera eyemo y'okoreta ababwatani korwa chinse chi'isiko gokora obonchoreri ase ense ya Kenya. Want to tell this investing community here, apart from being a tech or technology understanding country, there is a whole opportunity, not just around Kenya, but using Kenya to get into the East African community, about 7 countries, to get into the tripartite treaty, which is about 27 countries, or to get into ACFTA that will take you to 47 countries with a potential of 55 countries. That is the opportunity that you have, number one. Number two, we are aligning our laws. The startup bill that hopefully we should be able to complete in the next 2 or 3 months will also provide a space for investors to use Kenya, not just as a destination for investment as a country, but to use Kenya as a place where you can deliver your investment opportunities beyond Kenya. Ayio bono naye chinsa isano ibere korende inyora chikoroga chinsa ikomi na ring'ina na ase emesa eye komanyia mange buna naete gwateka ime na isiko ya gusii na okoborikwa na tosuka korwa Ndizi TV nero bwansi mogusii genderera kobwatia emeroberi yaito ya kera rituko ekiagera aa nokoyanyora buna anyarire kagokorekana korwa chinsemo ao ao ime y'ense na isiko y'ense ya Kenya. Inyora ntore ase ensemo y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital goika ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo to tweet at Ndizi TV News bwekere ekero kiao getome goetera ase enamba ere ase eskrini ya igoro. Abwo ngogosabera oenderere gotwara omorogoro omuya ime ya Ndizi TV nero bwansi bw'omogusii. Twabwatana na Joshua Outa korwa ase ensemo y'omonwa bw'emanyererio Abigaili Nyancha mwene ki buna agocheire ase enchera y'eriogi amo ne chibicha, eriane Brighton Makori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.